Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga apa amal ibadah kita pada hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah, tiang pelungguh senamian telah melaksanakan ibadah puasa selama 3 hari. Mudah-mudahanlah ibadah kita ini juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangkin kita masuk kepada keempat, nggih. Yang keempat. Dan ini tiang pelungguh senamian, menurut sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, puasa niki tepiaq jari telu kelas atau telu pasi. Tanggal 1 jangke tanggal 10 rahmah. Tanggal 10 sampai tanggal 20 maghfirah. Tanggal 20 sampai 30 itqum minan nar. Nah, itulah Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, shaimin shaimat rahimakumullah. Nah, mangkin niki kita lanjutkan ayat surat Baqarah 138. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, sudah kita bahas baik si dengan leq tiang, terus adin tiang, terus anak tiang, sudah dibahas ayat ini, sudah dibahas ya ayyuhalladzina amanuna kutiba sudah alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Nah, ayat niki menunjukkan arane taukidul hukmi. Napi taukidul hukmi niki? Menguatkan tentang hukum wajib puasa. Karena umat-umat sebelum kita niki masih diwajibkan untuk melaksanakan ibadah puasa. Yang pun teparan kama kutiba alal ladzina min qablikum arane taukidul hukmi. Ya, ite mongkat tiang soal liwat, biasa ite niki lamun araq teturut, demen tenurut. Jadi kegemaran umat wikane siq Allah Subhanahu wa taala. Yang belum selesai, la'allakum tattaqun. Semoga kamu semua, mudah-mudahan, la'alla lit taraji, ada bau mendapat tiket apa, predikat muttaqin. Ahli dalam pelajaran tasawuf itu mungkin jarang diketahui oleh kitab-kitab muktabarah itu. Yang kita dapat keterangan niki di dalam kitab Al-Mukarram Al-Maghfurah Tuan Guru Abhar. Aran kitabne Misbahul Munawwarah. Ia siq bagi takwa jari telu macem. Araq arane takwa awam, takwa khawas, takwa khawasul khawas. Takwa awam niki para jamaah tiang ngadu biwih, ngadu lisan. Kita tersuruh bertakwa dengan lisan, leq Al-Quran ngata, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Jadi tepiaq biwih te niki tenyaq batur gaweq bagus, dit larang ye gaweq kejahatan. Ini manfaat biwih tetepiaqang siq Allah Subhanahu wa taala. Termasuk leq malem niki. Jadi niki termasuk ta'muruna bil ma'ruf. Suruq dengan gaweq bagus. Wa tanhauna 'anil munkar. Larang dengan gaweq kejahatan. Ya, Rasulullah mengatakan, "Sakatal alimu syainun." Tedoqne dengan alim nu jahat. Seru atau pedas angkat tiang nih. Ya, pedas anu pinggir nih, soy sour. Sour. Volume apa dia? Jari biwihte niki tepiaq siq Allah Taala, tesuruq ite nyampeang saq solah, ditelarang ite nyampeang saq ndiqne solah. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Suruq dengan gaweq bagus, ditelarang dengan gaweq jahat. Nabi ngenapa? "Ballighu 'anni walau ayah." Sampeanglah ape siq mauq te leq ngaliq Nabi te, walaupun satu ayat. Nah, ya ampuqne kelebihan dengan nuntut ilmu itu lebih besar kebanding daripada ibadah-ibadah lain. Ye beliqan pahalante ngaji dite sembahyang sunat. Laguq diniq ndeq sembahyang sunat, ngono. Tenyampeang satu kalimat leq batur niki, pahalene maraq tegorok onte, bekorban onte, satu kalimat. Apalagi tengeraos sampai sejam. Nikilah para jamaah tiang, gunane ite niki adalah tepiaqang biwih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal mauq pelinggih pengajian deriki, jadi harus disampeang tipaq leq dengan siq lain masih. Mun ndeq te bedoe murid, mane-mane anakte atau bainte ngan sampeang. "Ballighu 'anni walau ayah." Sampeang ape siq mauq de leq tiang walaupun satu ayat. Nah, niki. Berarti arane biwihte kadung te takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai alim, ampun dait dengan gaweq lengi, ampun tedoq, itu beriuk tame nerake. Itu contoh misalnya nggih, gibah. Tahu aran gibah? Raos dengan leq mudi. Aran apa? Gibah. Mendeq jaq milu-milu ngeraos, jah tokol doang tu, laguq tedoq pelinggih. Ndeq de sampeang ngene ni, ndeq ne kanggo, haram ni, tengene, ngono kan. Atau tinggalang taoq saq baruq no. Berarti te wah bekungsi tame nerake. Niki para jamaah tiang. Sai jaq juaq wah nenaoq, terus ampun dait dengan ndeq nenaoq, ampun ndeq ne badaq. Karena araq hadis ngene apa? "Man katama ilman aljamahullahu min lijamin nar. Man katama ilman aljamahullahu bilijamin nar." Sai-sai sembunyiang ilmune, lemaq yang tepelebek siq Allah Taala, siq lengan pelebek api nerake. Mele de tepelebek. Tahu aran pelebek? Nu pelebek jaran no. Amun sama araq ngeno ni pelebek nerake tu. Masalah dengan mati atau ndeq itu bukan urusan kite. Nedengah ongkat atau ndeq nedengah siq dengan bukan urusan ite. Itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan hidayah. Terimaqne alhamdulillah, ndeqne terimaq masih alhamdulillah. Laguq mauq te muni. Karena itu tergantung hidayah. Ba lamun mauq hidayah jaq mati sie. Lamun ndeqne mauq hidayah, ndeqne mati. Makanya Allah mengatakan, "In syaa falyu'min, yu'min. Wa in syaa falyakfur, yakfur." Mele beriman, silaq beriman. Mele kafir, silaq. Lamun te beriman, mbe taoq te? Di surga. Lamun te kafir, leq mbe? Neraka. Kadang ndeq keberatan misalnya leq jamaah kediqan atau luweqan. Luweq datang berarti luweq mauq hidayah kan. Dendeq nite model tite, model Haji Abrar misalnya. Nabi Muhammad tipaq pamanne Abu Thalib. Araq sekali doang paman dengan "Wa anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah." Ngene be Muhammad. Ape jaq ongkapne ku sadu, ku percaya, laguq ndeq ku semel ngene. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah no ni. Ape teparan care kane gengsi. Turun ayat saat itu. "Laisa alaika huda, innallaha yahdi man ahbabta." Ndeq naraq ente tao petunjuk Muhammad, aku akan menunjukkan siapa yang kamu cintai. Kamu terjadi dai, ndeq tekanggo putus asa. Pasti banyak tantangan leq ite. Mangkin bae niki uiq begaq penoqne ruene kan wah mulai nerang-rang. Gitu. Apalagi lemaq wah dateng maleman. Hanya itu hidayah itu tolong dipelihara. Bagaimana cara kita memelihara hidayah? Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, araq-araqne takwa khawas itu. Jadi, saq baruq tingkat awam masih tingkat paling rendah. Jadi, takwa siq kedua araqne anu, takwa khawas. Ape anu takwa khawas? Takwa siq tingkah laku. Takwa isiq anggaute. Ingat lueq dengan biwihne takwa laguq anggautene ndeqne takwa. Ndeq sesuai surahne maraq entan pegaweanne. Nyurah petang dedet surahne. Laguq kadang-kadang surahne ndeqne tao amalang sendiri. Suruqne dengan ngene, laguq ie gaweq. Suruqne dengan jujur, laguq ie ndeqne jujur ngene. Kenen siq ayat, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Suruqne dengan gaweq kebagusan, laguq lupaq leq dirine sendiri. Ye laeq basen Tuan Guru Abhar ne, araqne alim kerotok, araqne. Ye beng dengan suare solah, laguq ye sendiri kerotokne belah. Tao aran kerotok, tao aran kerotok. Ndeqn tao aran kerotok. Kerotok leq sampi no, nah kan. Kan muni kerotok no. Dengahne siq dengahne, laguq ie belah. Araq paranne alim sigiq, un paran laeq. Engkane alim nion. Si menahang dengan nih, nion nih. Laguq ie mate. Laeq dengan bedilah ngadu sigiq, dilah taboq, dilah ape kadu. Menah dengan laguq ie kotong. Ya, adeq ndaq tekene siq niki. Angkaq ie araq istilah orang-orang Arab. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Lebih baik kita berdakwah dengan tingkah laku kebanding dengan biwihte. Sesuai ndaq ite saq besuruqne di pegawean ite sendiri. Nah, jadi orang-orang takwa khawas itu tingkah lakune bagus, tingkah lakune berakhlak, tingkah lakune takwa. Karena orang takwa niki, masya Allah, luar biasa. Orang takwa akan dimurahkan rezekinya oleh Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai-sai takut kepada Allah akan diberikan jalan keluar dengan kesusahan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan akan diberikan rezeki dari tidak disangka-sangka. Ah, nikilah kelebihan orang-orang yang takwa. Innallaha ma'al muttaqin. Allah Ta'ala akan bareng dengan orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Nah, bagaimana orang yang bisa takwa itu? Leq surat Al-Baqarah, apa angkatne sepenembe? Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Quran yang tidak diragukan itu akan mendapat hidayah bagi orang-orang yang takwa. Baca ayat, ye sendiri ndeqne manfaat ayat niki. Jangan sampai ayat niki dimanfaatkan oleh orang luar Islam. Ite Islam laguq ndeqman te Muslim. Tiang ada mengikuti anu, peresmian sekolah anu, sains. Ini kebetulan leq anu, apa aranne, leq Beruru. Orang Cina niki, ye mengambil lengan leq Quran. Kullu ma nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab. Ayat ini nunjukang ngembe entan dengan tesiksa di dalam kubur, di dalam neraka. Kullama nadijat juluduhum, hancur kulitne, baddalnahum juludan ghairaha, tegentiq malik siq kulit saq baru, liyadzuqul adzab, supaya dia merasakan siksa. Ternyata orang Cina, oh ya, kang, bau aran te gentiq anu awak kunin. Itu yang diperdalam, sehingga apa terjadi di Cina mangkin? Robot merariq di manusia, robot betian, robot ngerampek, robot nenggale. Dia orang bukan Islam, tapi dia mengamalkan ajaran Islam. Nah, maraq nikilah para jamaah tiang. Jadi agama Islam ini tidak cukup dibicarakan, tapi dibutuhkan namanya untuk perubahan tingkah laku. Perubahan. Kadang maraq mangkin te puase niki, adeq saq mauq Lailatul Qadar. Nite kan maraq niki ya. Sai saq mauq Lailatul Qadar dengan saq berubah tingkah lakune setelah puase. Puase ngaji, kah puase kah ngaji, ndaraq Lailatul Qadar. Puase berjamaah, kah puase kah berjamaah, ndeq mauq Lailatul Qadar. Ndeq harus araq buktine Lailatul Qadar, baik lolong gedang rebaq. Uni Lailatul Qadar. Niki maling niki. Lain araq maling ceritene. Ila lolong papa maling daitne anu lolong gedang rebaq. Lah, kebetulan malam Lailatul Qadar, one Lailatul Qadar, ampun kaos lolon, baq biwihn. Jadi perubahan tingkah laku itu yang perlu. Amun dengan kane ngene karakter itu berubah. Setiap puasa berubah, setiap ini kan itu sedang training, itu kan ini sedang belajar. Tahu puasa terima apa nanti setelah puasa. Pada maraq dengan sembahyang. Lamun wah sembahyang terus dia berubah tingkah laku, nah berarti sembahyang dia diterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya Allah dengan inna salata tanha anil fahsyai wal munkar. Inna taukidiyah nu. Inna salata, bahwasanya salat itu tanha anil fahsyai wal munkar, mencegah kita daripada berbuat jahat dan mungkar. Kadang-kadang itu dalam sembahyang doang, ndeq tepecun tante sembahyang. Ngembe tanakan manfaat sembahyang itu. Nah, itulah para jamaah tiang, oleh karena itu dibutuhkan arane takwa khawas itu. Mata takwa, kentok takwa, idung takwa, biwih takwa, ime takwa, nai takwa, kemaluan takwa, tiang te masih takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ya tarif takwa? Imtithalul amri wa wajtinabun nawahi. Menjunjung perintah dan menjauhkan tegah. Nikilah para jamaah tiang. Jadi apa siq araq leq ite ni, titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ante mate tegunang untuk siq barang halal yang diridai Allah. Tapi ante biwih, tapi ante kentok. Dini manfaatan kepada sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga itu arane takwa khawasul khawas, yang paling tinggi anune derajatne niki. Apa te takwa? Adalah aten te takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pandangan Allah nu ati. Takwa biwih, takwa awak, lamun ndeqne bimbing siq takwa khawasul khawas, ndeq naraq manfaatne. Jadi takwa isiq aten te. Ngembe aran dengan takwa siq atene, idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Lamun araq dengan zikir biru ne getar hatinya. Wa idza tuliyat ayatuhum zadathum imanan. Am tebaca Al-Quran semakin bertambahlah imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Allah tidak akan memandang rupamu, tidak memandang jasadmu, tapi yang dipandang adalah hatimu. Samangkin tahadir niki menjadi tinjauan dari Allah Ta'ala atente. Apa niatnya untuk sembahyang ni, apa, ngaji. Kalau sembahyang bae kan telu. Araq arane rukun kauli, araq arane rukun fi'li, araq arane rukun kalbi. Rukun kalbi napa? Dua, niat dengan tartib. Niatnya itu adalah semata karena Allah, tidak pamrih. Nah, jadi dijiwai ibadah tadi dengan takwa khawasul khawas niki. Mungkin dalam sembahyang sebut arane khusyuk. Mente sembahyang, lagu mana dia teringatang Allah Ta'ala, membegelining aten te. Raja sembahyang sambil siuh manuk ni. Nah, ini la'allakum tattaqun. Agar kamu menjadi orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apaq te, biwih te, anggotan te, aten te takwa kepada Allah. Sembahyang bae lamun kurang leq telu ndeqne sah sembahyang te. Rukun kauli, sembahyang daraq ape-ape bacene, rukun fi'li, awakne ndeqne gawe rukun solat, rukun kalbi, atine ndeqne mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan ndeqne araq manfaatne. Puase ngeno masih. Araq aranne puase awam, araq aranne puase khawas, araq aranne puase khawasul khawas. Itu menurut Imam Ghazali. Puase awam ape? Menahan diri daripada segala yang membatalkan puase. Mangan ndeq, ngenem ndeq, selapuq ndeq. Dari terbit fajar sampai tenggelam matahari. Puase khawas ape? Anggotan te puase. Nah, ini puase awak ni ndeqne hanya bulan Ramadan. Laguq puase awam hanya di bulan Ramadan. Lamun puase khawas adalah walaupun di bulan Ramadan, itu tetap mate puase, idung puase, kentok puase, biwih puase, ime puase, tujuh anggota itu puase. Nah, lalu puase khawasul khawas nape? Lamun te puase tidak semata karena Allah, itu batal puasene. Secara khawasul khawas. Apa akibatne puase maraq niki, nggih? Araq due mauqne, lapah dan dahaga. Kam min shaimin laisa lahu fi siyamihi illal ju' wal atas. Ah, nikilah para jamaah tiang. Jadi silaq takwa awam, takwa khawas, takwa khawasul khawas. Nah, kemudian araq tanda-tanda dengan takwa niki. Apa tanda dengan takwa niki para jamaah tiang? Nah, niki sebutne siq Nabi Daud alaihi salam. Lamun araq siq telu ne leq ite, berarti ite wah arane takwa. Jadi, ndeqne bau te ukur siq dengan lain. Jadi, anu, ukur diri. Aku takwa apa ndeq? Anu. Ndeq tebau pones dengan anu side takwa, side ngembe. Jadi, nilailah diri te sendiri. Apakah ini orang takwa atau ndeq? Wa dzakara an Daud alaihi salam annahu qal. Sebutne siq Nabi Daud alaihi salam bebase, "Ya bunayya." Jadi, perkataan Nabi Daud itu tujuanne tipaq leq bijene. Sai bijen Nabi Daud? Nabi Sulaiman. "Innama yastadillu ala taqwa rajuli," hanya saja siq nunjuqang takwa dengan sopoq dengan mame, bi tsalatsin, dengan tiga. Lamun araq leq ite ne telu macam niki para jamaah, tiang berarti ite wah takwa kepada Allah Subhanahu. Yang tiang ngeno baruq, ndeq tebau nilai dengan takwa pendeq kecuali nilai diri sendiri. Apakah aku ne dengan takwa apa ndeq? Apa niki saq telu niki? Husnut tawakkal fima lam yanal. Adeqne bagus tawakal te tipaq leq Allah Taala, amun te meletang sesuatu ndeqne sampe. Lam yanal. Kan araq separo ite meletang te sesuatu no. Laguq kadang-kadang ndeqne tercapai. Kita serahkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaq ie mauq dait ndeq no, ndeqne manusie. Itu tepiaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang ite lueq melet ndeq. Ha? Araq saq ndeq bekemeleq. Selapuq te pade bekemeleq, kan? Saq paling penembeq melet ape? Ape melet paling penembeq? Sugih. Ha? Kan paling utame sugih, ndeq? Jadi tujuante dunia sepaning penembe. Naraq ane bilang dengan side Quran di kepeng apa de bait? Apa? Oh, kepeng, no kan? Mesti tejonjoang anu Quran di kepeng. Apa bait de? Kepeng, ha? Mun ndeq sampe hajat de melet kepeng no, ape isiq tewat? Tawakal. Tawakal no telu. Telu macem tawakal. Menurut kitab Babul Farah, Abwabul Farah. Tawakal, taslim dengan tafwid. Tawakal itu menyerahkan diri kita kepada janji Allah. Itu tawakal. Apa janji Allah itu telu macem. Penembe umur, ajal. Wah araq masing-masing ite ukuran umur. Ndeq teman taon pire umur te no. Apakah 100 tahun? Apakah 80 tahun? Laguq menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umur Nabi, anu, umatnya itu antara 60 dan 70. Wah, mulai 40 umur te, wah engkah seperti gegitaq. Mele ape? Bekace. Ya, wah panjang umur te, 40 no. Amun dah panjang belain timuq atau lebat? Lebat, kan? Kaya lah ukur diri te tame surga atau tame neraka. Lamun dah umur 40 taun, amun lebih cenderung tipaq leq akhirat, calon tame surga. Umur 40 taun cenderung tipaq leq dunia, calon tame neraka. Ite wah umur te pire, dah kene masih doang. Alhamdulillah, kita buat ladang akhirat nih. Tukang-tukang gubuk ida, alhamdulillah, sedang tanam anu nih, tanam akhirat. Dia ngongkos pire ongkosne nih. Dah akan puase tetep begawe, tetep begawe katuan. Beribadah dengan tenaga. Aniki, lamun araq dengan gotong royong, ini terus. Aku ya duk mau lalo gotong royong ni, jaku lalo harian. Nah, itu. Janji yang kedua apa? Jodoh. Araq dengan jangke umur 40 taun ndeqman mauq merariq. Araq berumur 40 taun ndeqman mauq merariq deke. Umur 30 taun doang mulai susah. Ning bale pegawe bank. Abah petan tejodoh nine. Pire jaq umur te? 29 nine. Bat lengan 29 belakoq tapi tang jodoh. Mun tiang tanjaqang ndeqman araq mele. Bedait tiang wiq malik, nyentuh tiang ketuan. Sudah jodoh? Belum, ini umurnya sudah 31, ini 30 sekeq umurnya. Gitu. Itu ketentuan Allah. Araq dengan nine umurne 70, 80, semame umur selae. Araq. Araq dengan mame umurne 80, senine umur 18. Wah, mambu tanak semame. Silaq sande mau bede jodoh, pite jodoh. Itu sudah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq bebalu toaq deriki? Araq bebalu toaq? Oh, lueq. Abdullah bin Mas'ud ngambil ongkatne. Aku enaraq umurku sise kali 10 jelo ni nah. Mun ndeq naraq seninaqku kukadu untuk merariq ni. Dengan ku semal bedoe Allah Taala ndeq naraq seninaqku ni. Bu, araq bebalu deriki? Ha? Yang ketiga, janji Allah adalah rezeki. Ajal, jodoh, rezeki itu janji Allah no. Lamun nitip rezeki ndeq tulak pite. Lamun ndeq nitip rezeki ndeq temabau. Sehingga ulama ngenape? Rezeki no maraq lendo. Lamun wayang ticaq otak te ngebeng-beng tadi nembele icaq-icaq te. Lamun ndeq nitip rezeki, otak no masih ngebeng-beng dan jelingkang dan terus ticaq otak te. Itu tawakal itu. Ye serah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serah diri kita kepada janji Allah. Ajal, apa endah? Jodoh, rezeki. Nah, lamun dengan serah dirinya kepada tawakal kepada Allah, berarti orang itu tandanya takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, taslim. Menyerahkan diri kita kepada ilmu Allah. Serah diri kita kepada janji Allah, itu arane tawakal. Serah diri kita kepada ilmu Allah adalah taslim. Makanya Islam itu nama artinya Muslim, orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu taon doang itu Allah Ta'ala. Dia tahu tu sepi maupun si rame. Ndeq naraq ndeq tahu si Allah Ta'ala. Mun ite ya mudah terlupa. Antong-antong anak te ndeq tengket. Araq dengan ngeno? Araq ndeq inget aran anakne? Araq, 14 anakne. Mun dateng tukang sensus. Yuk, Pak, sai aran ade-ade tiang. Lah, coba adang tekan umine juluq unin. Tiang baik anak pondok ni jaga kanin di tiang apal aran. Absen, padahal tulis absen, lemaq lupa. Kamu si arambi, Juli, Nasiatu Juli, Juliati. Araq ngeno. Nah, kan itu. Ite ni manusia. Amun Allah Ta'ala ndaraq, no. Ngembe-ngembe koe, kodeq amal te taon si Allah Ta'ala, ngembe-ngembe jahat te taon. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Dia benyoba-nyobaan gawe kejahatan, diketahui oleh Allah. Yang kedua, tafwid. Menyerahkan diri kita kepada ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun Allah Ta'ala wah rida, dah kan ndeq temeleq. Taoq deh dengan semaraq niki, dengan suah tekangan si Allah Ta'ala, dah kan meleq gawe lagi dia mau. Karena dia sudah diridai Allah, meleq gawe lagi, dia tebeng gawe lagi. Itu tafwid. Ite ngembin tante ndeq gawe lenge, ndeq mante teredaq siq Allah Ta'ala. Jika mbe awan teredaq siq Allah, enggaq ite ndeq teredaq leq ketentuan Allah. Amun dateng waktune, masya Allah. Kau para wali Allah mahfuz. Dipelihara dari segala dosa. Karena iwah tekangan siq Allah Ta'ala. Dah kena belet gawe dosa dia mau. Kita apa, dah kata melet gawe bagus dia tebau. Masih jauh. Itu yang pertama. Kata Nabi Daud alaihi salam, "Husnul tawakkul fi ma lam yanal." Kita perbaiki tawakal kita kepada sesuatu yang tidak kita dapatkan, tidak kita peroleh. Ayat niki wasiat, insya Allah lemaq saq dua niki nggih, karing sekeq itu, dua telu. Jadi ini yang dapat tiang sampaikan, mudah-mudahan apa yang kita sampaikan lemaq niki giliran adin tiang, dan alhamdulillah sudah masuk di, masuk oleh anu deh. Jadi jangkauan dakwah teniki semakin luas. Ya, sama boleh terima, terima, ndeq, ndeq, jauh, tapi sudah kita sampaikan. Nggih. Saq percaya silaq, saq ndeq percaya silaq masih, bukan urusan kita, itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini silaq teberiuk pada berdoa, anu, baca kafaratul majalis. Subhan